K'ulumaq li xchaab'il esil li Qaawa' Jesukristo jo' xtz'iib'ahom San Mateo. Ut naq textijoq, meeye k'iila aatin jo' neke'xb'aanu eb' li maak'a'eb' xpaab'aal, neke'xk'oxla naq rik'in li k'iila aatin te'ab'iiq. Meejuntaq'eeta b'i' eerib' rik'ineb' a'an, xb'aan naq leeYuwa' ak naxnaw li k'aru nekeraj ru chi toj maji' neketz'aama chiru. Jo'ka'in naq textijoq laa'ex: At qaYuwa' li wankat sa' choxa, santob'resinb'il taxaq laak'ab'a'. Chichalq ta laanimajwal awab'ejihom, chi'uxq ta laawajom arin sa' ruuchich'och' jo' sa' choxa. Chak'e ta qe hoon li qawa re rajlal kutan, ut chakuy chasach ta li qamaak jo' laa'o xqakuyeb' xmaak li xe'maakob'k chiqu. Ut moohaakanab' ta chi t'ane'k sa' li aaleek, choohaakol b'an chiru li maa'us. Wi laa'ex nekekuyeb' xmaak leeras eeriitz'in, leechoxahil Yuwa' tixkuy tixsach ajwi' eemaak. Wi ut ink'a' nekekuyeb' xmaak leeras eeriitz'in, chi moko leeYuwa' tixkuy tixsach eemaak. Raatin li Qaawa'.